Mbuji Mayi, bansonga basanga ba mu Mbuji Mayi. Bimane dituku dia lelu bua kufila message yetu mua kutudi mane udi population muitabunyi mu Mbuji Mayi kimba vote Jose Mpanda momu etu kwasa bwetu tuli bayesha basana ngandu Flora kwenzanye tudi tuambila bena cour Malaba mua dinayi wa dituku dia ndekelu, basana kutuajila nguasa wetu kuenzanye. Ikala kabayi batualujila nguasa wetu to. Ditunga dikala dimanya buani katuakala kabidi tetu bena Kasanyi muoyi. Tudi tuitabuja bua tetu kujimina bonsu mu Kasai. Mfumu wa ditunga, tudi tukuambila nunku eu, wewa udi ukeba ditalala. Wewe kuena muluile bimvundu to. Udi muambe ne kuena musue kumvua tshimvundu ku Kasayi to. Ambila mukalenga Kamuleta ne mukalenga Lumu basana kuangata nguasa wetu wa Maitre Florent kutueshani. Bualu tudi bakenga, tudi batata benza kampanya ketu, batusungula CENI mu publier officiellement nanku bu mudi cour mudie mfranga ya bampanga bua kudia mishiku. Kuangata mpanda kuteka mu nkuasa. Basana kutuanjila nkuasa wetu kuenzanye. Kadi kayi batuanjila nkuasa wetu tuenze bishi? Independence viva! Tudi tuenza bishi? Etu bena Kasai boba aba muaba eu. Ni bua kuenzanye. Ete, tetu nenu tuvua basungule muntu eu ayi. Bayesha mpanda ministere mwa beya matala Tata bamona matala mayaka mu Mbuji Mayi to. Lelu babangata kabidi muinfi umue umue au bamuanisha mu ditunga. Batana kubenga panda kuenzanye. Tupatshi tubuela mu vision wa mfumu wa ditunga tutuenzele tetu peuple mudimu muimpa. Tuasangana kumvuanye. Le Cour constitutionnel en garde. Laurent Ngandu azalaki élu na base na ye ya ba jeunes ya UDPS. Alors lelo eza neti alerte. Cour constitutionnelle erreur matérielle. Lobi bozongisela biso Honorable Maître Ngandu Florent na place na ye kiti na biso ya ba jeunes ya UDPS ya pasi tosali mosala campagne na mbongo na biso toyibi te tobomi te sinon lobi mboka ekopela moto. Monsieur José Mpanda il est de M23 moto azo collaborer na Corneille Nanga c'est confirmé. Félix Antoine Tshisekedi ouvrez les yeux kolala pongi te mpona lobi Mpanda bokomona. Bamanya muntu to. Felix Tuyikilani Corneille Nanga. Corneille Nanga. Etu tudi basungula Ngandu Florent. Ngandu Florent muenza mudimu wenda mushindu udi bienza bishindike. Papa, maman, jeunes et de la circonscription de Mbujimayi, nous disons merci à la Cour constitutionnelle d'avoir institué une chambre spéciale afin de revenir sur les erreurs matérielles contenues dans ces arrêts rendus le 12 mars. Sur ce, nous demandons à la dite Cour de revenir sur les erreurs matérielles qui ont été commises lors de ces arrêts. Alors nous demandons au chef de l'État et à toutes les autorités hiérarchiques de faire preuve d'une bonne moralité et de donner une image de la justice congolaise. Et aussi nous voulons que le pasteur Kamuleta puisse faire en sorte que la justice soit à mesure d'élever notre nation. Voilà le message que nous avons apporté ce matin. Et nous demandons aussi que ces arrêts les arrêts qui seront rendus demain puissent respirer la vraie justice. Nous voulons assister à la vraie justice demain. Voilà ce que nous avons à dire. Eyo, tetu bu ba combattant ne ba combattante ba Ligue des Jeunes Fédération wa Mbujimayi, tudi bakunguila diba edi bualu tudi bamanye tshidi tshikengela kuenzeka malaba. Mudimu udi koku malaba bua baenzulula selon bivu bienzeka. Bivu bienzeka mbinganyi? Nyi nteka exemple, mulongi udi mu kalasa muenze examen to kujika kundeka edi badi bamutela wangata tshilite weshe mulongi. Est-ce que c'est possible après bua kubikila mulongi kumuambila ne noloku ni tshilite tsheba udi mubulani? Il n'y a pas moyen. Alors wacho cha tshitudi tulomba tshane président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo avuluk meyenda tui mwakula bonzo. José Mpanda uvu ministre wa agriculture. Jusque là nashi tshintu tshimuele kena mwenze to. Mutu rendre un mauvais service. Lelo eu ville wa Mbujimayi mbashala bakula bibi contre président wa ditunga bwati wa mouvement udi mwenzaka agriculture. Lelo eu tudi bafika mu point wa kusumba meka wa matala toni 12 000 francs. Est-ce que c'est normal en tant que kuba chef de l'État? Alors président anuwe mwambulula parce que tudi dijinga ni majorité. Atudi twenzaka likili tuya mu ba député national nya tudi tu retrouver candidat umwepele wa UDPS. Est-ce que avec ces choses ça va marcher? Et là fallait que le président à résoudre et là ko kumenji bimba chikala mwa kwenzeka mala batuba ditukwasa mujibu bikengele balekele malu wa bwangwasa mishiku José Mpanda kimba musungule muvile wa Mbujimayi toni katwena bamumanya to eto. Eyowa ni mumanya bwani mwabeu tujibimana mu province wa Kasai Oriental mutuji basungwila honorable wetu Florent Ngandu Ndala numero 100 twasungulu kujija tulaja mfumu wetu wajitunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo watwambiji bwani numpeshanu ba jeune tetu etu twatubukulu twakulu bukulu twasungulu anu jeune lelu seni mumana kwamba bwani Florent Ngandu ki député ujikoku mu milongo ya ba député bakwabo me lelu tubaji tujitulo tutwenzela dia chanana kibwalu kai tuji bamanyi jituku ja malaba wa jinayi kiwikala bwa tubajetu kwenza bwanyi tukose chilumbu akachi a maître Florent Ngandu ni bivi bakwabo batuvuka tuyibita buje to fumu ajitunga te tuji bakuleja kumpala kwajiba munemu tuji bakwambila bonzolo bwanyi mpanda katwena bamusoto bwalu mpanda mutwela mai kumakasa chintu cha kumpala mpanda uvu ministre wa recherche scientifique katwene ni bwalu nashibu mutu butu jinabu mukasaye muto chintu chibiji uvu ministre wa malu amajini fumu ajitunga biwaso bwanyi tetu kumwanyi lutatu munemu to twambulishe koku ni kalolu ni kanemu bwanyi tubaji tweba tukwata mujimu mwimpa batwalujila koku maître Florent Ngandu Ndala wewe bwakuso bwalwe ngwasa ngwetu tetu wa Ligue des Jeunes ngwasa utujibendele butuku ni munyi tuyisha batatu tuyisha bamamu tujibatata bijimu bya bunyi bwanyi tweta bujika jiji melelu tuji tusokumwana bwanyi tubaji katuchena twenza malu munjila wabuto tubaji totu twenza bimpa nyumumanya ni nitukuta mpanda munseka yonse yuwaso bwanyi uyayi twasaka jila fa chibeta.